Ɛla kulci, ad iḥfeḍ Ṛebbi. Iwa nsuɣu yiwen n ṭṭru, Llah ḥsen ɛawen. Win isekksen ayyuḥ. 9 n manayr. Nessiwer 9 n manayr, lmesɛulin zeɛma xsen kksen manayr, ṣaḥ. Aṭas iwa nsuɣu yiwen, Llah ḥsen ɛawen. Ya Ṛebbi ma nṣawa, yeɛni. Muckil nṣawa walu, maẓuṭ iɣra, femt walu. Maẓuṭ iɣra, kulci iɣra. Iwdan wa xeddmen, ḥargen marra. Ṣenduq n ṭumaṭic 30000 akka uṣenduq, lmun kan. Aywa, ma. Ma ṣa nezri ṣenduq n ṭumaṭic 30000. نعم. 8:30، 17 duru. Akcmuniyato, California, 6 drahim. Cwa 6 drahim. Akcluwiya, 1400. Akuli 8 drahim. Afelfel leḥlu 8 drahim. Akc tteffaḥ 1200. ثلاثة الأنواع أكثر. الشين. Akc ṭumaṭic kaɛ 20 d ujjem. 20؟ Awa. تبارك الله. Kaɛ 28، 27000 في السوق. الشين. Ṭumaṭic ta temma. Waxa iban d ameẓyan, hina. Ṭumaṭic ta. Aǧa sekwan ayen dura mezwar. Ruɣa, amek ḥay sekwa, الشين. 20 duru, iggan ɛas jemra, Tteffaḥ iɣra cani? 1200. Ma yeǧǧi cani iɣra lɛarani? Kulci iɣra, ṭumaṭic iɣra, kulci iɣra. Aywa, ma. Aywa, aywa. Tejjubit yetma. I baṭaṭa? Cḥal i baṭaṭa? Baṭaṭa iwa qa 9 drahim, ini qa 17, ini qa 16, ini qa 14، 15. السلام عليكم وصباح الخير عليكم أيتما سيتما، نتمنى تيريم مليح إن شاء الله. Durt kidwem g ijj n vidéo nniḍen إن شاء الله. Nhar-a zi ssuq n Temsaman. Nhar-a nniɣ-asem bdiɣ vidéo ssa. Ad tẓam beɛda mamec igga ssuq ɣa. Mamec twaram aytma. Had ṭumubinat ma stadfent. Ay abrid ssa ɛawed tani yestadef cennac. Fa l'ajwa mamec twaram. Lḥal mamec iketben ɣa wani netta. Cwi n ṭumubinat dih. Ana qqimet akidi, ad nẓar ssuq nhar-a mamec igga, ad nẓar lxuḍat, ad nẓar iserman. Ɛla ḥsab mamec twariɣ d laḥwal, nhar-a yemken ad yiri liɣra. Liɣra yemken ad yiri cwayt zzyada. Netmenna إن شاء الله ad yiri lɛaks. U tmenniɣ kadalik ad xedɛem إن شاء الله ca n ttɛliq x vidéo waxa mɛnit. Bac ad tessiwḍem iwdan marra ad ẓan l'ajwa n Temsaman. Qqimet kidi aytma, ruḥ ad nkemmel ssa. Ana ɣa ssuq hadi, xra nẓar mamec iǧa ssuq. Qced kis nɛaw. La, la, qc ma ixezza xwan. الحمد لله، شحال مليح؟ صحة مليح. لا، لا، انت وهذيك السيخشة، وهذيك السيخشة تاعك tranquille. يا محمد. روح شي تجيني. صحة مليح. ياك؟ لا، لا، حتى شي با وزنيت. لا، وجيت حتى يسمى، أي ما تسوق زيج. ما تسوق زيج. يكمل عيد جيت. أسف تحمشى بعد ما نلعب. الله يا ودي. رجع نضع شوي من العلامة. نيغاش؟ ما عرفنا نجيب تزيزامية. عمين يجاني. المليح. أولي تبوزي la maison. زريت طوموبيل، عمري تبوزي la maison. عاد شوي. يجي بيه يتفوت مع الشيخ. ولي تفوت زي العشوائية. ترى شنو دايت معاه؟ هنا روح ما راني يزان دا خمانيت. ما شاء الله. ولا لا، تبارك الله. شوي ما شاء الله. وا. قبل بارك إن شاء الله. وديك السيخشة خيتبورو، ايوا. شحال كاميرا؟ 15، شحال 15. اخشى وليت كسيخ، وين روح؟ الله يجعل بركة، قبرة، معليش، كاش غادي يحنجح. غادي يعاون ربي إن شاء الله. يكمل عيد جام. لا، لا، الصورة خاص خويا، زين، قشاية، زين، خاص العطل. ايوا، ني اش سجد خوم. لا، لا، الصورة خاص دير خا إن شاء الله. شيخ ربي إن شاء الله، شيخ ربي. فتح مشى نجيب على ماذا؟ هي بس. اكوان، اكوان. قبل البركة، قشاف يا أخي، روح. قبل البركة إن شاء الله. ايوا، نشقومش. اتقيم الساعة شنو؟ على سلامتك. ارحب إن شاء الله وشايف. إن شاء الله. الساعة إن شاء الله. كل شيء مليح. الحمد لله. اللهم لك الحمد، عافاك. هذا عون ربي إن شاء الله. سلام. واه. اروح هو ما يتقشتي ديك التجارة. العون. الحشاني. صحة مليح. شتي ما غير ما القريعات. بس يقصد شنو عراني؟ ولا تقصد نهار شنو ما عملت 65. 65 دورو. ما 5000. 5000 ثاني. نقصد يشتري. ديك مليح. قوم 8 في الساعة يا زيدان. يا زيد. تحشاني، صحة مليح. الحمد لله. Amec ǧan iyaziḍen? Aqq nsejma beɛda. Aqc. Iɣran nca neɛra ma xsen. Vraiment. Iɣran. Rebbi lbaraka إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Mliḥ, الحمد لله، اللهم لك الحمد. Iwa, ad iɛawen Rebbi. Mamec ǧit? Ṣṣeḥḥa-nec mliḥ? Ad isehhel Rebbi l'umur. Amiin. Lɛawen-kum a ccabab, tamam. Ssix Ifiǧusen a yaytma, aqqan da. Aqc Ifiǧusen. Ču, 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 ču. Nexs ad isɣer Rebbi Ifiǧusen. Arga-inu, labas, ṣṣeḥḥa-nec mliḥ, kulci mezyan. Aqq a yaytma ɣa ssuq ruxa, ruxa, aqq wa kkiɣ zi ccariɛ ameqqran, bac ad tẓarem lǧew n ssuq nican. Aytma, wa nttut ca ddɛat i ṣṣḥab Ɣazza, ya Rebbi xasen tessehleḍ l'umur, ya Rebbi a ten-tessufɣeḍ zi lmiḥna-nni mi ǧan. Ṣaraḥa, والله العظيم illa ɣur-nex kuṭṭuf qibar-nsen. Ntɣima xezza daysen, ntɣima, ca beɛda ntɣima yamni di leɛqel. Kkaɣ-d ṣṣbeḥ, kkaɣ daysen direct. Inna txeggiɣ-awem-d ijj n vidéo, ḥawleɣ ma amkan ad ssiwḍeɣ. Yeɛni, iwdan wa yessin mayes i d-ikka ṣṣiraɛ waqa manit, mayes i d-ikka lḥarb-nni dini. Lḥarb zi lebda qa din deg umcan-nni. Iwdan-nni ṭɣan di ddunya, lqum-nsen aṣlan itsemma lebda ǧa ɛṣan Rebbi. Waǧi bu nhar-a awwel marra. Ɛṣan nabina Musa. Ṣṣeḥḥa-nec mliḥ. اللهم لك الحمد. Ɛṣan سيدنا موسى، سيدنا عيسى. Nitni qqaren-ac awtti min ɣa ɣ-qa dini di Lquds, maca di lḥaqiqa, mara حقيقة الأمر, ura d ijj n ddin ma yessiwer annahu ɣasen din ca ḥajet min ɣir lkutub-nsen lyahudiya. Yeɛni mi xef iɛezzun din yemken wayen iǧǧi qa tqettasen iwdan-nni baṭel. Fa xasen ad iselleṭ Rebbi lehlak إن شاء الله. U manaya kunu على يقين أنه النصر ad d-yas, ad d-yas a yaytma. Lɛawen a mu lkakaw. Ki dayr, ṣṣeḥḥa mezyan. Iwa, ca d manaya a yaytma, ruḥ ccima min ɣa illa dduɛa, kisen nedɛa. Kisen nedɛa, إن شاء الله. A ten-iɣreb Rebbi x wudayen. Iwa, a yaytma, mamec twaram, qa ruxa aɛraben qqaren wa nitni ɣir ca ḥajet wa tt-ggin. Qqaren-ac nundid wa tt-ggin, illa lbayanat. Lbayanat, ikkes-awem Rebbi rɣben. Yundid, yundid. Mayni teggen waǧi bu mayni, walakin lwaqiɛ, ura d ijj ma d-inhezz, ad iwɣar lwaqiɛ, ad issiwer. Iwa, ca d manaya a yaytma, aqc ɛla ḥal naweḍ taɛinat axuya Mḥemmed, ad tẓarem, yeɛni, l'ajwa mamec i ggin di ssuq. Ana ɣar lxuḍrat, mimi lxuḍrat ssneɣ, illa neɛreɛri, times i tekka ɣis. Iban zi leswaq-nni n Corona dinat, iban illa. Ccabab-inu, lɛawen-kum. Leḥcani, ṣṣeḥḥa-nwem mliḥ? Wa ɛezza-inu labas, ṣṣeḥḥa-nec mliḥ? Kulci mezyan? الله يبارك فيك. Ih, nhar wa nxeddem ca, lɛuṭla. Ih. Yak mliḥ i ǧǧam? Ṣṣeḥḥa-nwem mliḥ? Iɛawen Rebbi إن شاء الله, nessijed axuya Mḥemmed. Ay dak. Nhar-a hakda ad ffɣeɣ nhar-a. Nhar-a hakda ad ffɣeɣ nhar. Leḥci ǧidni. Aqawma d ibuqiyen a yaytma. Zin sini hakda. Lminṣa, ha? Leḥci ǧidni. Ṣṣeḥḥa-nec mliḥ? Hakda juste. Mliḥ i ǧǧam a Rɛaca? Marra xan mliḥ. A Sidi Mḥemmed, qa qect mliḥ a yaytma. Ǧemt xaw. Issewjed-iyi at qeccaba i tesmeḍ. Yak mliḥ i ǧǧit? Ṣṣeḥḥa-nec mliḥ, kulci mezyan. Ssuq itban-ayi ɛad itranka ɛad. Ɛad itranka ɛad. Nhar-a ssuq cwiya zik, qa lɛuṭla. Ur nxeddem ca nhar-a. Ḥiduc, tfekkaḍ i dran ci ḥeqqa ijj n ssid qqaren-as Lmurabit Mustafa. Itiri di Sswid. Di Stockholm. Inna-t-id nɛni xmis. Tuɣ agid message aqc ruxa nniɣ-ac. Zik a xuya Mustafa, tcekkaɣ caṭṭa, ṣaḥ? Tejjamt xik. Ɛuqba min ɛac, in ca Allah, s lefraḥ. In ca Allah, in ca Allah. Ḥiduc ma ur tessit, ack. La walu, la. Merḥba bsslama. Tcekkar ic, ustad, iḥfeḍ Ṛebbi in ca Allah. Yak mliḥ i teǧǧit? Ṣṣeḥḥa nnec mliḥ? الحمد لله. اللهم لك الحمد. Sidi Mḥemmed, tqadiq-c. Ad nkemmel, ad nḍewweq aṭas. إن شاء الله. Amin, ɛafak, amin. Slama, Allah ya Sidi Mḥemmed. Aqqa aytma neffeɣ ssa, nkemmel direct ɣar ssuq. Nktar xuḍa, nẓar mec tǧa lajwa. Lǧu nhar-a aytma qa sinu, mec twaram. Twaram? Qa sinu nhar-a. Lḥala sinu. Ccbak aytma. Lḥala n ssuq. Itban-ayi ismawen iteqqel jjuɛ lḥarwa. Ccbak-agi nhar-a. Lɛawen. Nhar-a ɣak tbedd. Ad nẓar ccbak-agi mamec tǧa. Ṣṣeḥḥa nnec mliḥ, kulci mezyan. Mamec iga ccbak-agi? Ṭricani. Xedmet nhar-a, tberrit. Ih wallah, qa yawmiyen tgid lqiṣaṣ. Iḍ-nni qa ggiɣ-d ij vidéo, xeṣṣu ma tfyarj marra. Wenni x Filisṭin-nni. Marra ẓrit. Ẓarit. Wenni is ij n ttarix d aṣebḥan. Tma ḥsen qa zi vidéo-nni di negga. Ma teɛni ccbak-agi, ma tqerreb kulci yeɛni. 30, 20 dirhem. 40 duru. Iwa, ad iɛawen Ṛebbi in ca Allah. Isahel Ṛebbi lumur in ca Allah. Wala ccba. كيف الحال؟ Leḥcani, ṣṣeḥḥa nnec mliḥ? Itxa. Micni. تبارك الله. Aql-i isma yetafxren. Nadir xaṭer laṣel nnes itawi-d zeɛma ca ḥaja tuqrič. Isma nadir, wa tǧi c aṭas. Is qa wa d ɛyas. Teɛdret ma la ixeṣṣ teɛdret. Am neḥsan wa. Yak mliḥ i teǧǧit? Ssuq mliḥ. Ad isahel Ṛebbi lumur in ca Allah, u iɛawen Sidi Ṛebbi. Ha? Aw ma. Aqc lexbar jdid. Ẓẓeḥ min tukan. Allah ymanan, baṭaṭa deg 20 duru nhar-a. نهار بطل، نهار قطر، نهار بطل. اللي عنده الغمامة واللي عنده السلالة واللي عنده الضبابة ديال العوينات. Aḍir aytma tbarek Allah. Ad neffeɣ xuḍa direct. Wala nɛni tict. Aṭas n umur ma tiri. Ha? La, ma skisr ma. Bas bḥedri. Ha? Yeǧi tcarq lxarij. Ya mec tufiḍ Urupa. Yeǧi ca n xemsa beɛda ma la. Ana mliḥ, ma la tǧa. 80 euro, والله إلا 80. Mliḥ a ṣaḥbi. Skuntra yak. Ṛebbi lbaraka in ca Allah. La, walakin ma tufiḍ rqem lḥaq. إن شاء الله. Bla ma, kuntrat-nni ixeṣṣ ad ixdem, ad yeɛǧu ca n ḥaja nniḍen. Mi twala d Iṛumiyen itmettan, tuqeɛ-asen ssizi, aṭas n lmacakil. Yak mliḥ i teǧǧit? Nhar-a nnan-ayi baṭaṭa deg 20 duru. 20 صافي. 16. Ih. يلا، يلا، 300 درهم. تبارك الله، يكمل بقى. أقشينا، ورعابي. الله يعاونكم. السلام عليكم. ورعابي. الله يعاون. Leḥcani. Ṣṣeḥḥa nnec mliḥ? ورعابي، nnan-ayi lxuḍar nhar-a. Bslama u mɛafik. Nnan-ayi lxuḍar timessi. Mecḥal iga nhar-a manaya? I baṭaṭa? Mecḥal iga baṭaṭa? Baṭaṭa qa 9 darahem, ini qa 17, ini qa 16, ini 14, 15. 20. Ar franak? تبارك الله. Aqum ṭumaṭic aytma. 20 duru. Aytma. I lferfer? I xizzu? I waqmani d ccifru? 7 دراهم. Lbanan? 24، 26. I uḍir? Uḍir 1200. 7 دراهم، 1200. تبارك الله. Ixeṣṣ-ayi 20 wa. ورعابي، inu iɛawen Sidi Ṛebbi. Ɛafak u mɛafak. Ticcix taban meskin pauvre. Ckal ورعابي. Neɣra marra ncedd. اش عينك؟ أهلا، أهلا، أهلا. Acḥal k-d ca n ddewri ma walu? لا، ولا، ur ẓriɣ ca. Iwa xeṣṣ ad tarzuḍ lfariq, tira hada ṣafi. Qa labudda nekc lḥeqq nneɣ. Iwa, tcuf. Lḥaris, ṣafi. Lɛeṭla d Ṛebbi ssmana. La, la, ḥala tkemmel ssmana. Nhar n tnayen ad nexdem. Wala ma kizitic. Ih, la, la. Lɛeṭla, qqant lɛeṭla, mi kan wa sbdi. Axuya Nadir, الله يسهل. Ṛebbi, ncallah, ɛafak. Ncallah, ncallah. Assij da xuya Ibrahim. Xuya Ibrahim. Amek teǧǧiḍ? Mliḥ cani, ṣṣeḥḥa nnec mliḥ. Ma yeǧǧi ca n ci ɣir lɛarani. Kulci yeɣra, kulci yeɣra, kulci yeɣra. Aywa, ma. Aywa, aywa. Ak tjubit aytma. Tbarek. Jubit ṭṭriyat. Cḥal bɛda takeccuḍt a xuya Ibrahim? Nniɣ-ac? 10 درهم، 8. 12. Ibrahim, cḥal tgid i ṭumaṭic-a? 24. Aywa, ma ṭumaṭic 24 درهم. Tafunast yeǧǧi-s. Bac ad tesɣeḍ aytma ṭumaṭic, tafunast yeǧǧi-s. Unẓar min ɛas da xuya Ibrahim nani. Ẓaḥ tteffaḥ yeɛjeb-iyi. Ibrahim, cḥal tteffaḥ-a? Ibrahim, tteffaḥ. 30, tbarek Allah. Yeɣra aytma, yeɣra, kulci yeɣra. Ddur hada ɣir inɛac ccabab ɛawtani, nẓam inɛac ndiya. Ibrahim, Allah ɛawen. Ibrahim. Ci Sidi Ṛebbi uma. Slama. Slama, slama. لا، لا، خذ راحتك أوما. السلام عليكم. موجود. بصح هنا عايشين. الله يعاونكم. Aqct. Amek teǧǧiḍ? Ad tseqsi xak, ma yeqqar-ac malla. Seqsi xak, nani. Yak mliḥ i teǧǧiḍ? Ṣṣeḥḥa nnec mliḥ. Kulci mezyan? Mliḥ, ṣṣeḥḥa mliḥ. Ig Ṛebbi lbaraka, ncallah, ig Ṛebbi lbaraka. Ig Ṛebbi lbaraka. Nhar lxuḍat nna timessi. 20. تبارك الله. كاع 28، 27 في السوق. 20. طوماطيش تاع تما. واخا يبان دا مزيان هنا. طوماطيش تاع. اجا سكون هنا ندور مزوار. Ruɣa, amek ḥay sekwa? I ccin? 20 درهم. يكان عاص الجمرات. I tteffaḥ yeɣra cani? 1200. تبارك الله. لأن أنا قد 30 درهم ولا 26 درهم. وهذا مغربي، وا؟ مغربي. مغربي أحسن روح. قد كيكي. شحال؟ 1700. تبارك الله. الفراس؟ فراس 40 درهم. تبارك الله. هذا رقم ديال 1400. 120 درهم يسمح. خيزو. شحال خيزو؟ 10 درهم. تبارك الله. زاشكي. جو انت 20 درهم مرة. زياح خمس راه انت ذيك. إيه، طوماطيش. 10 درهم. إيه، لا، إيه. خيزو 10. بس من معي نقسم أنا يا غا. تيمسي يا خويا. اللي غينقص، تحيا من بين وغيخدم. ضعيف السعر وغتلقى موجود يا إيش؟ أو ناش من حيت 10 مليون. هذه. أما نخدم لي خير الظروف، أما تجي، ولكن خصيت أما لا مليح. ايوا، ليس مليح، هذا ما نخسر صونزا. مشكلة نصارو خير. واجي تبري، ما تيرو نزا تيري ذا ساعة، ذا ساعة خير، ذا كي من زيمين، ما كي ديزو. مشكلة، نصارو يجي شي. ايوا، ذي صار ربي الأمور. الشركات، فابريكا، 8، 5000، 18. السوق ما يجيش عن الحركة بعدا، ما. الصاغ مشى وذا ما لا. أكو زينة فاق. واخا شكل، واخا شكل، واخا. لا تموت شي. لابد. إيوا، غير زيك. Maca teqqim di lkemmiya, ijjen mara ǧa yessaɣ 7 kilu, yessaɣ 5 kilu uru. Mara ǧa yessaɣ 4, yessaɣ 3. Da 20 kamyun, da 2 kamyun uru. Nqes sselɛa, nqes. Temsamen cḥal di kamyun. Lxuḍar. 24, 25 kamyun, 16. Tixḍar mec ma texsem di lxuḍar. Chargé di ggaw, d ṣṣḥaya. Nɛiṭ-t-id 270. Meskin, 2 kamyun, taẓa. Slam ɛlikum, waḍeḥ. 2 kamyun, la. Kulci yenqes, yenqes rbiɛ. Labud, labud ad tzad, in ca Llah. Ad lxuḍar Ben Ɛisa, ma tuca. Ad tzad, ɛafak. Ṛebbi. Ih, Allah yerḥem lwalidin. A Ben Ɛisa. Ma ifuḥ ca nhar-ani? Ma ifuḥ ca? La, la, taksi wan. Cwan ttṣwar. La, xaṣṣ ma iqreb lkamira, qreb xta. Aqci bɛid ma. Tbarek Llah. Nɛam. Amci iǧǧa nneɛnaɛ nhar? Tak, iwdan ixeṣṣa wa ntsewwaqan ccin, wa xeṣṣent hu lmaḥakim d lmexzen. Nniɣ-ac, lqusba ya qada ṣbeḥ. Ccum da yisni xaytma. Tḥriɛt wa. Tḥriɛt. Si ṭṭajin. Rebbi lbaraka, in ca Llah. Yak min ɛid ǧi nhar-a? Ma tged nhar-a cekni? Mani? Ya xas xas. Ih, wa ad iɛawen Rebbi, in ca Llah. Tgis rrba wa s-tgud ddwa. Ambra ddwa, ambra l'ammoniac, ambra yina. Aman walu, aman taɛ. Yak min ɛid ǧan? Samḥi. Kulci mezyan. Ccix Rebbi. Ben Ɛisa inu, caɛun Sidi Rebbi. Maɛlic, 5 ssaɛa bac necqa nctri. Caɛun Sidi Rebbi, ca. Wa, aqca nawḍ nẓami nɛas da. Aqca fan ccraḍ aytma. Nexs ad ig ccraḍ, tbarek Llah. Cbarba. Tajibi. Raḥmi teddi ddukar uqmum d azeggaɣ s kulci. Lxiyar. Am cḥal lxiyar, Ben Ɛisa? Ben Ɛisa? Oh, cḥal lxiyar? يعني 8 درهم و 6 درهم. إيه، 16. 10 درهم، ليمون 10 درهم. وطريقة 6 درهم. 10 درهم تتوكش. ها؟ عزيز. الليمون إيتما الخيار موجود، ولكن يجري غير. Ad iɛawen Rebbi, in ca Llah. Ɛawen inta Ben Ɛisa, ɛafak. Nkess axum ddukar n lxaɛt tani. Anẓa, acka karman, ha? Ṣṣeḥḥa-nc mliḥ? Aqct. Ma tukkuḍ nca vidéo, hada beɛda ma nẓa. Mliḥ. Iwa, ẓri. Mliḥ. Mliḥ, ana xwa tukkuḍ nca. Mliḥ, ci ǧidni. Ma wa nec nif lqusba. Wa, lqusba, mliḥ. Cek tgidna nhar-a. Wa, tbarek Llah, deg Rebbi lbaraka. Cḥal s-tqari armani? Arman 10. 10 lxiyar mawjud, bas cḥal s-txin nɛam. الحمد لله، فاروق عمي غاش. Yak mliḥ i ǧid? الحمد لله. Ṣṣeḥḥa-nc mliḥ? Kulci mezyan? Ar ḥedd in ca Llah, yak tkes ssaɛa wa nẓayin. Aqca nẓayin tumat nxaw tani da. Lɛawen. Mliḥ cani? Ṣṣeḥḥa-nc mliḥ? Kulci mezyan. Mci ǧa nhar-a lqusba, la, la, ma yeǧǧa ca lxam. Mliḥ. Aqca aytma. Tbarek Llah. Lxir mawjud. Xeṣṣ nɛacin wa, xeṣṣ lxir. Ad isar Rebbi l'umur. Aci ɛawen Sidi Rebbi l'ustad. Ɛafak, ɛafak. Dur tessa, dur dded, war smaɛna, ḥtmal lana, ḥta bray. Ttuḥfen. Ccix Muḥemmed. Qawm lxuḍar. Nhar ass ara zzun lxuḍar nican. Xif vidéo d ameqqran, am deg iserman weḥḥsen. Ina jit tatin weḥḥes. Ahlan, السلام عليكم. Mliḥ cani? Ṣṣeḥḥa-nc mliḥ? Ccix Rebbi mɛak. Cci mawjud, aytma. Ssuq. Kaki. Lweqt n kaki ruḥ. السلام عليكم. شحال بطاطا؟ 17 درهم. 17 تبارك. ياك مليح تجيت؟ صحة شوية، عقل خفيف، ها؟ Aqc dina ɣir mara xsitayta. Ɛafak, Allah yerḥem lwalidin. Wit-id zeg ɣzani? Ssneɣ illa xa tawid leḥwayej zeg ɣza cek. Yak mliḥ i teǧǧid? Ṣṣeḥ mliḥ. Ac iɛawen Sidi Ṛebbi, in ca Allah. Ɛafak uma. Armani ḍawi, ma ibedd xas lxir. Xuya Ibrahim. Aqecta. أهلا أشريش. أهلا سي. تحشاني. صحة مليح. كلشي مزيان. Aqecta. Rxuḍar n Ibrahim aytma. Ibrahim, armani yettiqsiḥ. Cḥal seg lkilu nhar? 6 كيلو. شحال؟ 600. إيه، 6 دراهم. إبراهيم، 6 دراهم، 5 دراهم. 5 دراهم. ساهلة بني. 6 كيلو. صافي، نهار aytma d jdid. Ɣas ccifra, aqecta meqqran, تبارك الله. Tteffaḥ. Gas a xuya Ibrahim, gas ccifra i bnadem. Ibrahim, baṭaṭa min teqqar ɛar-nnes? 8.5. 8 دراهم ونص. Azeggaɣ-nni, 24. 8 دراهم ونص؟ 16 دورو. 17. 17 دورو. 17 aytma, 17 aqecta. Asna krit tecru mrexṣ 17 دورو. إيه، البصل إبراهيم؟ إنه 10 دورو. ويعني شنو؟ تمشوا معي الطوماطيش. الطوماطيش؟ الطوماطيش 1000 فرنك. زيار حرنيش. زيار. هيك جميل، الطوماطيش هكذا. 20 دورو. زيار حرنيش، هذه الطوماطيش نار. شي قصر 1000 فرنك، شي 1100، شي كلشي ما مش. هكاك. إيش أنا من يا؟ إيه، هاري غير كلشي موجود، من مهاج ما قدر، فرفرات، قشت، باذنجان، ولكن يري غير ذي صار خيزو، خيزو موجود. ولكن شحال عيني خيزو يا إبراهيم، شحال خيزو؟ خيزو 10 دورو. زين. 10 دورو. 10، 10. نعم. 8.5، 17 دورو. أقشمونياتو، كاليفورنيا، 6 دراهم. شوا 6 دراهم. أقشلوية، 1400. أكولي 8 دراهم. الفلفل الحلو 8 دراهم. ياك التفاح 1200. ثلاثة الأنواع أكثر. الشين. الشين وني تكون مشانة 9 دراهم. 1300. 1300 سوالدي. راه باز شكا يا إبراهيم. نهار يجزي. نهار يجزي، يعني شنو ندير كله. والو، خمين غادي يجي. واه، شوف فوسنا. يسر ربي الأمور واه. إبراهيم، إنو تقاديخش. لا، لا، شو تقاديخش؟ يلا، وني تكسخ محمد فقسي غيري. توش بكي غادي زيد. زيد أخويا نبيل. صحة شوية. ماشي كي. أخر خمر واش تزيد تتمشي لي وطنسيو كي وذا. أيوا. سير، شو بك؟ أيوا، ها. كيف نعجي؟ لا، أخويا نبيل. غير نهار. هذا غير أخويا نبيل. خصك من يغران الطوماطيش، البطاطا. واه. الجوبيات، هنا يغران. هنا يغران. الجوبي تلقى 28 دورو. وتستحي واحد. 28 كلش ماشي زيقة. واه، 24، 26. البطاطا يعني شوية نهار. الطوماطيش يعني. كلشي يعني. المهم، أخي، تسمى نقعد يعرف حين شنو. ياك من ناحية الجنب. لا. سير بصحتكم. وما يعاون سيدي ربي إن شاء الله. عافاك. خلي علي. معاون. أكشت. أكشت تجي. قوم مستقيت ما راه يتسمى دورات مغار الخضار. نحا محمد. قد إيه ما عرفت. خصنا مش تاع الجيش ثاني. لا عندكم. Direct، direct. السلامة. اش تجي؟ صحة شوية. لا، لا، اش مسافر؟ ايوا، راك شي الله خضر غدا. ما خفيتو تخصي هكا. من عيد تجي. صحة مليح. ما مشيت جا الخضار، أنا عارف الخضار كايس تمسا صاحبي. أري غرا خويا نادر. Oui، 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 Mara nraḥ xas ammu yetman s tizi nican. Xeṣṣa nekkes lmudawana, Bitti da xuya Muḥemmed. Min ɛlik. Xeṣṣa lmudawana. Axennuc. Axennuc ixra-x di maẓuṭ. Xeṣṣa nessiwer lmesɛud axennuc, zeɛma 5 n yimanaya. Xeṣṣa nekkes aṭas liɣra, iwen sɣuyyun, iwen taɛekkur, nruḥ ssuq ixwa. Midris. Iwa. Iwa, ntrun a ṣaḥbi. Liɣra, bda 8 n dderham. Ṭumaṭic 9 n dderham. Kulci yeɣra. Iǧubit, iǧubit, aqecta, bcḥal s-tgit? Iǧubit 26 duru. 26, aqecta, 26 duru. Allah yemmin. Yemmin uma iraḥ manaya. Yemmin uma iraḥ manaya. Bcḥal ṭumaṭic? A Midris? Bcḥal ṭumaṭic? Bcḥal? 9 n dderham. 9 n dderham. Isma lmuhim, manaya nɛerf, bac teɛjib war ḥarra. Kulci yeɣra, ad iḥfeḍ Ṛebbi. Iwa nsɣuyyun ntrun, la ḥsen ɛawen. Win ɛisksen ay yuḥ. 5 n yimanaya iruḥ. Nessiwer 5 n yimanaya, mesɛulin zeɛma xeṣṣa nekkes imanaya, ṣaḥ. Aṭas iwa nsɣuyyun, la ḥsen ɛawen. Ya Ṛebbi ma nẓawa, yeɛni. Muckila nẓawa, walu maẓuṭ tiɣra, fhemt walu. Maẓuṭ tiɣra, kulci yeɣra. Iwdan wa xeddmen, ḥargen marra. Ṣenduq n ṭumaṭic 30000 akka uṣenduq. Lmun kamas. Aywa, ma. Ma s nzri ṣenduq n ṭumaṭic 30000. La ḥsen ɛawen, iwa ntrun. Wa, mačči deg ṭumaṭic, ruḥ, ruḥ ṭumaṭic, qa naqs taqamayt. Naqs aṭas. Meskin tameqqrant-nni azizu, qa ǧan d wajj ṭumaṭic ḥsen ṣaḥ. Nتمنى إن شاء الله، مسؤولين إن شاء الله، السور manaya. إن شاء الله، إن شاء الله. Manaya, إن شاء الله. Illa arman iǧi cwiya n ubrid. Ɛadi, gnas 5 n dderham. Arman mliḥ. Mujud, mujud qa ci. Xizzu, ya xizzu, xizzu. Xizzu. Kulci yeɣra. Lmuhim, itma wa ɣa ikaw xuya Muḥemmed. Nتمنى إن شاء الله. Ad iḥfeḍ Allah taɛala. Wac xezzax, ini ixeddmen s 100 dderham i nnhar. Ixeddem 6 iyyam, neɣ 5 iyyam. 5 kilu n baṭaṭa, 5 kilu n baṭaṭa, 90 duru, Allah ḥsen ɛawen. Nɛac. Aywa, baṭaṭa, tṣaf nɛac xdiru. Aywa. زيد عليه سلمان السوق. 9 n dderham. هاتي أنا ماسك. هاتي أنا ماسك. صحة ريوات. يحفظ ربي خير عمار. كل شيء مليح إن شاء الله. ايوا خويا نادر، ان شاء الله. اي سراري يا خويا. Bdan tseqsan wac aggwan. Tseqsan aggwan, liɣra la ḥsen ɛawen. Liɣra xas la ḥsen ɛawen. Xuya Muḥemmed, yak mliḥ iǧi? La xuya Nadir, الحمد لله. Kruna ilɛeb, ata cwiya n ɛerwaj ura ssuq. Kruna ḥsen zi ssuq. Kruna ḥsen zi ssuq. Ssuq ixwa iwan walu. Ssuq n Temsaman, neɣ? Jid lḥal, nessawar x ssuq. Naqc ɛemmi Idris. Mliḥ iǧi. Wa, mdin wa kemmel xeddura. Msagga kruna. الله تعالى، msagga kruna. Tcekkar, tcekkar, عافاكم. Yalla, wani ṭṭalɛakum. Amci tẓrim aytma. Abrid-nni d win ur nixay ɛar nessa. Bas vidéo aṭas ad awḍeɣ iselman uca nkemmel إن شاء الله ɛawed-tani. Ci tẓrim, lmuhim, lxulaṣa n cquḍat, qa nnar tcal. Baṭaṭa yeɣra, kulci yeɣra, tettṣewwar tǧubit tga 28 duru, ruxa tǧubit ruxa, min nesɛa yeɣran di tǧubit. Deg 28 duru. Bac tsemma yewweḍ manaya waytma. Lxuḍat tiɣra ktar zeg Urupa, ruxa aɣlawiyan. Iwdan tɛellaqen aɣ di ttɛliqat, qqaren acu tiqa, lxuḍat tiɣra ɣa umdan ktar zeg Urupa. Lmuhim, aytma, nkemmel ṣṣenf, tanwat ɣa iselman.